Couple. Hello guys, mwiriwe cyangwa mwaramutse bivanye naho umumwe wese ahaherereye. So uyu munsi rero, today nje kuyaga n'abakobwa. Aha, abakobwa bakunda amafaranga. So mwa bakobwa mwe, abahungu benshi ntibanga kuba amafaranga ngo nuko bayabuze. Reka reka. Abahungu benshi ntibanka kubaha amafaranga ngo nuko bayakenye. Oya. Ahubwo impamvu ituma neza neza banka kubahereza amafaranga, munyumve neza mu ntahure, nuko bafise ubwoba bwo guhereza amafaranga abakobwa b'abahemu, abakobwa b'ababeshi babateshereza umwanya. Ikindi rero babwira mwa bakobwa mwe, nivyo mu rukundo gutanga amafaranga nivyo, ariko biciye mu kuri. So rero birakwiye neza ko imbere yuko ugenda uvuga neza ngo umuhungu mukundanye ngo ntaguha amafaranga, ngo ntiyikura, ngo ntatanga amafaranga, umanze wicara ahantu wiyumvire, umanze wicara ahantu wiyumvire ko vyoba ari ukuri ko ayo mafaranga yiwe wowe uri urayarira mu kuri, sivyo? Kugira ngo ubashe kurya amafaranga yiwe. Je ndi king.